Паянхи ӗнтӗ кун ҫӑмӑр та ҫурӗ. Ӗнтӗ ҫынсем пурте канаҫ. Эсӗ кӗреплепе ҫӑва ҫинче. Мӗскер тума килнӗ кунта эсир? Ма килте лармастӑр? Килте ларма май та килмест. Мӗнле килте ларан-ха пӗтӗм халӑх ҫакӑнта пирӗн пуҫтарӑннӑ пулсассӑн. Пирӗн ял вӑл, Каткасси ялӗ вӑл, пит пысӑк ял мар. Анчах ҫакӑнта паян килетӗн те чӑнах та куратӑн, пирӗн ял пысӑк вӑл, оказывается, халӑхӗ мӗн чухлӗ пуҫтарӑннӑ. Ирхине паян ҫумӑр ҫуса тӑрать. Шутластӑратпӑр, наверное, паян нимӗн те халӑх пуҫтарӑнмасть пуль тетпӗр. Машинпа килсе тӑратпӑр та курӑнать, халӑх ӗҫлет, пурте питӗ туслӑ ӗҫлеҫҫӗ. Ой, пирӗн ҫакӑнта малтан хӑпарма мӗнле йывӑрччӗ. Эпир аран-аран пашкаса хӑпараттӑмӑрччӗ вӗт халӗ. А халь вӑн картлашкине туса панӑ пире. Пирӗн ҫӑва ҫинчи пек вӑл тасалӑх вӑл. Ҫывӑхра ҫуккӑ, наверное, чӑнах та. Ҫакна ҫакӑн пек ӗҫсем туса пыма ял халӑхӗ хӑй анчах нихӑҫан та май пулмасть. Вӗсене яланах ертсе пыракан кирлӗ. Кӑшт пуҫтарса пыракан кирлӗ. Эпир ҫакӑнпа ял халӑхӗ Валентин Ивановича питӗ пысӑк тав сӑмахӗсем каласшӑн. Сывлӑх пултӑр ун яланах, пирӗн яла ҫапла ҫӗклесе пыма. Сывлӑх Турри ӑна яланах пулӑшса пытӑр, ун ҫемйине сывлӑх парса пытӑр. Мӗн калас-ши? Чӑнах та, наверное, ҫакӑн пек пӗрле пуҫтарӑнмасан эпир ял халӑхӗсем пӗрле пуҫтарӑнса та калаҫаймастпӑр. Килетпӗр те каятпӑр яла. Ушкӑнпа питӗ хапӑл туса килетпӗр эпир ҫакӑнта. Пысӑк тав пурне те, ял халӑхне те тав ҫакӑн пек тухнӑшӑн. Вӑл ҫӑва ҫинче ҫакӑн пек ӗҫлени вӑл пуриншӗн те ой, питӗ сӑваплӑ. Чимӗке мӗнле пурте килеймеҫҫӗ, анчах та никамӑн вилтӑприне те тасатмасӑр хӑвармаҫҫӗ. Питӗ, питӗ кӑмӑллӑ тесе калас килет ман. Эпӗ Степанова Алина Алексеевна ҫак ялта ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн Каткас ялӗ пӗчӗк ял пулсан та кашни ҫулах пӗрремӗш майра эпир хамӑр ял масарӗ ҫине нимене пуҫтарӑнатпӑр. Пирӗн Валентин Иванович пуҫарнипе ҫак яла кашни кун, кашни ҫул тирпейлесе тӑратпӑр. Валентин Иванович пуҫарнипе кӑна ҫак ялта кашни ҫулах уяв туса парать, кашни ҫулах ниме тӑватпӑр. Ял халӑхӗ те халь тӑрӑшса ӗҫлеме пуҫларӗ. Валентин Иванович кашни ҫулах пире пулӑшса тӑнипе ял хушшине ҫул тасартӑмӑр. Халь яла кӗрсе тухма та питӗ лайӑх. Миҫемӗш хут ҫакӑнта хутшӑнатӑр ҫак нимене? Ҫак нимене, наверное, эпир уже ҫичӗ-сакӑр ҫул ӗҫлетпӗр. Ҫичӗ-сакӑр ҫул хутшӑнатӑр. Ҫичӗ-сакӑр ҫул. Мӗн пӳрӗ астумастӑр, кӑҫантанпа тума пуҫланӑ ҫакна? Миҫемӗш ҫултанпа? Икӗ те улттӑмӗш, ҫиччӗмӗш. Ҫав ҫулсенче пуҫларӑмӑр. Кунта сирӗн хӑвӑрӑн камсем выртаҫҫӗ? Пирӗн кунта асатте-асаннесем, атте-аннесем, пурин те тӑванӗсем. Ҫавӑнпа та пирӗн пӑхсах тӑмалла ӑна. Эпир тирпей илем кӗртмесен кам пулӑшӗ-ха, кам тӑрӑшӗ уншӑн? Вот эту красавицу я уже каждый год вижу на Ниме. Пожалуйста, расскажите о себе, кто вы, как здесь оказались. Фамилия, Я имя, корнями отчество. отсюда. Я родилась в этой деревне, можно сказать. Как вас зовут? Просто мои... Меня зовут Елена. Просто мы уехали в Сибирь, поэтому я не могу говорить о чувашстве. В этом вся моя проблема. Вы уехали в Сибирь и Да. там работали, жили, да, долгое время? Мои родители уехали. Но они отсюда. Да, вот с этой деревни мой папа, брат Валентина Ивановича, старший. Вы племянница Валентина Да. Ивановича. Значит, это он вас приобщил. К труду. Ну, я Ну, к этому приобщена была, да. Вы уже который год участвуете здесь? По возможности всегда. Который раз, помните? Ну, я не считала, если честно. Сколько убираемся, столько убираемся. Да. Что можно сказать? Вот вы были в Сибири, да, в других местах жили. Там есть такие обычаи? Нет, такого не было. Не было. Наверное, еще была маленькая, как-то не осознавала всего этого. Но считаю, что традиции — это святое. Надо знать свои корни, надо чтить. Это шикарная традиция, кстати, которая объединяет людей. Вы щас Когда живете? бы еще люди увиделись? Вы щас живете? Я живу в городе Чебоксары. Чебоксары. Да. Хорошо. Шак ялда шуал жүзінен де бадылдым, шақанда фильмеле, шак кулана келмеле берін. Николай Зоя Ивановна, шулы вазын шитме бет бұлзарап кітал. Шитме билек? О, все шитме билек палмажок. Шуги. Шөк-шөк, шамрак кунадыр газер. Ох, юрать, ладно. Шебірде бір жақ Валентин Иванович Пурижин, тауда бұш. Қатқасы яны біріне уража тұратыры. Я усе шу кірет. Шыбай урасыма, шымар урасыма кібер ұзабады. Қатқы жал тасын ұзабарап те тауда бұш мұқта. Сенің күнда ажыра нерде күнда? Атти бір жыра біліне ане күнда, азан деп азан күнда, азатты күнда. Азатты күнда. Можыр күнда, күнеме күнда. Интеки хуйы бұтатсы, күнда те бір уажа бұрзат. Те бір хері хері аттыра біліне журасын де бұрзат. Бишәте үстерінде қал, бір мұнық, бір хері бұрға. Пилік мұнық мын. Пилік мұнық. Бұр де ұрзым. Лайық. Бара шак, шөва жинде немене каште жола хучунадыры? Пушланырам бак келіне жолман. Пушланырам бак. Пушланырам бак келіне. Бише жол чак бара чак шак ела ырыш. Вот кала суябын жахалып. Пушлан жамадан шак карда сы. Кушулда пушлан жо. Ну, пар плат шугай лагул хау. Биле кумазан. Ондан кебер дурамар, турумар манде. И бирдислене. Шуны сырланы. Как это жүрүп лайык. Ку субботники мижуры суябын де. Сагатан да бир бис туады жол. Биле кумазан. Куртуна. Билли гултты дес. Билли гултты бул пур бул. Мантон байн дес суяб лебеп. Еврать. Ну, тавда бу сире. Сылык па бундар. Тавда бу. Кама перегредеринде. Ябыр де сирех. Ӗнтӗ питӗ ырӑ тӗслӗх пулса кайрӗ сирӗн Каткасси ялӗншӗн кӑна мар. Пирӗн Сӑвар тӑвана ӗнтӗ нумай-нумай ҫӗртен кӑҫта чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Ҫӗпӗртен те унта Пенза, Самара, Тутарстан, Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчен хӑш-пӗрисем калаҫҫӗ, эпир те ҫакӑн пек йӑлана хамӑр пурнӑҫа кӗтрӗмӗр теҫҫӗ. Вот. Вӑл ӗнтӗ сиртен, сирӗн ялтан тухса кайнӑ йӑла. Вот паян ҫӑмӑрта ҫӑватчӗ. Хӑрамарӑр-и, пулмасть-ши тесе мӗнле калӑпӑр, шикленмерӗр-и? Эп асӑрхаса пынӑ тӑрӑх, эпир ҫакӑнта ӗҫленӗ чухне ҫумӑр пуҫласассӑн та унччен эпир килнӗ ҫӗре или эпир килсессӗн чарӑнать. Или мӗнле те пулин примета, или чӑнах та пире ҫӳлти Турӑ пулӑшать. Ну, кунта выртакансем те пулӑшаҫҫӗ. Кӗпер тунӑ чухне те ҫав пекех пулчӗ. Ҫу каҫса карӑмӑр, кӗперне ҫырмара тумалла пулнӑ пирки пирӗн. Ҫу каҫса карӑмӑр, эпир кӗпер туса пӗтериччен ҫумӑр пулмарӗ. Енчен те ҫумӑр пулнӑ пулсассӑн, эпир унта вӑл ҫырмана анаймастӑмӑрччӗ, пирӗн техника унта ӗҫлейместчӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн нимле иккӗнӳллӳ те иккӗленсе тӑмастпӑр эпир нихҫанах та. Ҫӑва ҫинче ӗҫлемелле чухне ҫумӑр пите килетпӗр, ҫумӑр чарӑнать. Вара пире пулӑшса пыраҫҫӗ та. Бесспорно, чӑнах, чӑнах, чӑнах пулӑшса пыраҫҫӗ. Эп ӑна уже ӗненетӗп. Улттӑмӗш ҫул ҫакӑнта ӗҫлетпӗр. Ултӑ ҫул хушшинче кӑҫал пӗрремӗш пӗрремӗш хут пулчӗ ҫумӑр ҫуни. И то, и килсен ҫумӑр чарӑнать. Ну, Юрий, Турӑ пулӑштӑр сире, Валентина Иванович, тата нумай-нумай сире сывлӑх патӑр, лайӑх, йӗркеллӗ, пархатарлӑ пӗтӗм халӑхшӑн тӗслӗх пулмалли ӗҫсем. Ну, хисеплӗ ял-йыш, хаклӑ тӑвансем, сире питӗ пысӑк тав. Ҫавӑн пек туслӑ пӗрле пуҫтарӑнса ӗҫленӗшӗн. Ку пирӗнтен тухнӑ йӑлана пӑрахас марччӗ, малалла та тытса пырасчӗ. Паянхи кун пан ӗҫсене вӗҫсе пӑхсассӑн пилӗк паллатма пулать, лайӑх ӗҫлерӗр. Ну, тепӗр хутчен питӗ пысӑк тав сире.